¿Cómo tratar el brucismo? Si sientes chasquido en los dientes, te quiero enseñar esta receta para tratar este problema. Ponga mucha atención. Ingredientes: romero, laurel y manzanilla. Preparación. En una olla va a echar 3 tazas de agua. Le vas a agregar 2 ramitas de romero frescas, bien lavadas, partidas en trocitos. Le agregas 3 hojas de laurel frescas, bien lavadas. Y por último le vas a agregar un puñado de flor de manzanilla. Lo vas a poner a hervir por 5 minutos, luego lo vas a bajar y lo vas a colar. Modo de uso. Va a tomar una taza de esta preparación todos los días en las mañanas y otra taza en la noche antes de ir a dormir. Esto lo vas a hacer por 10 días seguidos.